fáilte romh. Cén chuí uil sa fáilte chuig an Tagann speisialta le Oíche Chinn Bliana, the New Year's Eve special. Rud a dhéanam gach bliain, bio, well, níos sé bio, it's not live, ach tá sé beagnach bio, mar déanann mé an taifeadú seo, I always do this recording, Oíche Chinn Bliana agus an-simplí sé á úslúdal a gom díreach in iad dom a chríichnú, so I upload it straight after finishing it. So seans ma, gúil sibh ag éisteach le seo I 2024 agus rinne mé an taifeadú seo literally madsen in yo. I did this recording this morning if you're listening on New Year's Eve at about midday or about 11 o'clock. Timple meán lei no lahar tréis a héinteag a chlog no seans ma freisin gúil tú éisteach I 2024. So ábhlíonn faoi bhaise ditch Mas rudé gúil tú éisteacht an bhlíon seogan. Happy New Year to you if it's the case that you're listening next year. There'll only be one version of this podcast, ní bhaich lagan want and fud creile seo, and I guess it'll be around about the níos simplí level by say simple air and lagan níos simplí. So, conas atá sibh, guys, how are we all? Riv Ian Jarmid agus riv a bheith ag labhairt faoi Chinn agus an nollag agus an bhlíon nua agus gacrod cosú le sin. Tá mé géirí rá arís an schedule le gCéadaoin Weekly. I want to say again the schedule for gCéadaoin Weekly for the new year. Seo an Tagann Gaeilge ar nói le 2024 ach freisin an Tagann Gaeilge ar feadh cúpla seachtain eile. Ní bhaimid arás le gCéadaoin Weekly go dtí an dara lá is fihid de bhí anar. So we won't be back with gCéadaoin Weekly until the 22nd of January, and that's when our normal service will resume. It's what we do every year. Tugan muds an céad cúpla seachtain sir I meanar. We always take the first few weeks of January off. So just so everyone knows that, I said I'd say it at the start of the podcast. Dúirt me gníorthanna sin ag tús an fud creile in áits deireadh an fud creile. So as many people as possible hear it. Conas atá. Guys, tású agam go raibh an nollag go maith agus go bhfuil an nollag ag dul go maith, mar is fualam. I hate nuair bhíonn daoine ag rá ó ar láistífán nó an seachtú lá is fithe nó an tuchtú lá is fithe. Like conas a bhí don nollag agus gacrad mar sin. Agus tá sé fós ar siúil. You know, is fualam go bhfuil an build-up ómhór seo ag daoine agus go háirithe ag na cólachtaí mhóra that the big companies and everyone really has this massive build-up for gaví really for 2 months agus an sin taréis láháin tá sé críochnaithe agus tá sé like, well no, go hofagiúil leanan agus maran an nollag ó lánollag nó beidir íhan nollag go dtí an séú lá bhí anar. So dumsa fós ar aonos tá sé fós ar siúil, it's still on ach is sin ráte. That being said, seo an céad rud óil mé ag déanú arás ag obair, so tá mé ag chuir tús arís leis an obair inniu. An mórach ba mé ag eitilt arás go dtí an Spáin, thart ar dóglog an mórach an Frenóna, so ní bhaid mé beidir go ndéanfaí mé písa ibre ar an Eitileán nó nuair atá mé arás I Seville sa Spáin ach really ba mé ag obair beagnaí inniu. Ní bhaid mé ag déanú mór an mórach, ní bhaid mé ag obair go formúil deirmuds é sin. We'll say that I won't be working formally tomorrow. Agus an sin an lá dar gion nó clú agam cén lá an déirdaon anna the 2nd an dar lá bhí anar ba mé arás ag obair láim sé full-time is tócha agus arás mars ganách ag obair agus an sin ag tosú le ma ceachtainna le ma bhicléin ar an séú lá bhí anar. So starting with the lessons again with my students on the 6th of January. Agus rís tá mé ag buint taitnamh as an nollag, nu mé chunará bhí mé buint taitnamh as an nollag. Tá mé ag buint taitnamh as an nollag, bhí sé go jazz go dtí seo. Chaith mé beagnaí níos máma in éireann ná mar cheap mé. So bhí sé ag gceist agam dul arás ar an níú lá is fithe go dtí an Spáin. Dúirt mé, you know what, fann mé cúpla lá níos fuide agus ceapam actually gur smaoinmh aontoch é sin. That was a great kind of idea agus gur cinenne aontoch é sin. Mar
In náir, ceantainna tuairt is fearr a bhí agam arás in Éireann, one of the best trips I had back to Ireland in many years. Just like déanú lán rudaí, doing a lot of things, bhí man ag déanú lán rudaí ar nói ar íchanolog agus lánolog an sin ar agus bhí sé go jazz freisin daoine de friúla in McLean eáil, just to see different people in my family agus an sin ar eile Stefan, bhí mé mu I moille so I sin at an rye, I gon le nGaeilge, ag déanú an Ross an sin a bhín ar siúil gach eile Stefan, the race that's on every St. Stephen's Day there on the 26th. Ross 10 kilometer agus forma PB an 10 is fear bhí méid smuoine for River Ross. No, actually no, ní rá méid smuoine faoi seo River Ross ach cartar mío hin nó cúpla seachtain ó hin bhí méid smuoine bhá nach méid sé go híntaach dá méon in an ri níos lú nach charach nóid if I could get a sub 40 time in the 10k. It was like, wouldn't that be great? Agus bhí man smuoine bhí tá seans agam agus an sin ceapam beidir 5 nó 6 lá rih dollarás go héireann nó rih teachtarás go héireann rinne mé, so it's a trial run is sa bhfuil rinne mé 10 kilometer agus ní rá sé an a tapí bhí sé hartar carch 3 nó carcha carthir tusan le landí nítá sin tafií ach dumsa tá agam ggóil mé an déanú beagnaí níos fearr ná sin agus thuirt mé an bhfuil mé tar éis beagnaín te me chuideachliaachta a chailú, have I lost a bit of my fitness nó beidir lil sam níl mé chomhachlaí mar cheap mé an mad is fish as a thought so mé swin bháin bhfuil mé ggéthe an nummercha le déine am eating too much or too much nonsense and kind of junk food over the last few weeks, so we make saying about, sub 42. Fui charcha dolvik, she shin gehinta, cause shin an aim dom nach fos by she jacker, cause Monson, la eile Stefan, we make saying about sub 42 by she fos jacker. Agus shin, fina pacers jeffrey on shin, pacer a one like charch nomid, pacer eile like charch kuig, pacer eile like quaiga. Agus starts me, tell me irk ton dullesh on pacer like 40 minutes. Agus fangaveciúin seach seans má nach mai mé an cuineal súsló. Agus bhí mé an cuineal súsló an rásar fad bhí sé dachar agus cinsa man around the Pacers an sin ní bheith aon chance agam. I wonder if I had any chance hon an Tom sin a dhéanú to do that time. Ach buics le dia bhí sin ann agus bhí siad san mar an spragu dumsa. They were like the motivation for me, just on cuineal low agus, má tá mé fós low like kilometer ó an fáca if I'm still with them with a kilometer left beidir by bhainneamh I might have the energy hon leanúid rá agus an rás a chríicnú agus mar sinja. Agus rinne mé ceapam trocha ní trocha seacht, so ní nóméid is trocha agus trocha seacht second an sin an glog, so bhí mé sunnasásta le sin nílas agam an rihi mé níos tabúla ná sin a rééis go dó I my héal. I don't know will I ever again run as fast as that in my life. Beidir bhfuil an peak a búlsa agam I might have hit the peak ach mas rud é gur sin an peak sin cearcalir tá mé sásta le sin agus bhí méid smaoinmh iníam an rás ba sin go jazz tá mé an Sos a hógáil inis fra tamil. I can take a break now for a while agus ní chaithi mé a bheith COVID-19 leis an acliacht agus an ré. I don't try to be as strict with the fitness and the running. Agus an sin, hope my fujara go mé sinna Jesus le an le marathon is Seville I gceann cúpla seachtain. So I just realised then straight after I'm signed up for the half marathon in Seville in a few weeks on Ceapman Seola is fithe to bhí anar. Ach by sin go jazz beidir had nilsá me gcónaí termá ní mé hon é sin a hógáil cómh dá éire mar an ceann dearan ach I'm not going to take it as seriously as the last one agus an sin piece le piece Iriam níos dá éire faoi agus bí mé ag déanú níos mó acliacht agus níos má ré agus mar sin sna seachtainní díreach rih an rás, so plan le amach agam inis ní mé an dá éire leis ach just ag dul amach ag raibh 2 nó 3 or rith na seachtainna beidir beagnaín Gaeilge freisin an seo is an siúd. So ag sila sin agus ceann sin na céad sais rudí móra nó imachtaí móra is tócha a bhaid ar siúil agam I 2025. Tá sé simil bhí méid scríobh síos cúpla rud
done fudcréile shows, written out a few things for the podcast, much le Tagann na Bliana agus tús na hábhlína. Agus bhí mé swin of, tá gá híomh is tócha leis, there's two sides to it. Híomh amháin bíon daoine ag smaoinú faoi 2024 nó an bhliain a bhí agat agus an bhliain tá ag críochnú ag freisin an dtí bheile bíon daoine ag smaoinú faoi an bhliain nua agus gacrúd a bhaid ar siúil le 2025 agus le chuir tús le rudaí nua, beidir chur stop le droch rudaí agus ag téanú iirecht an ahar dhéanamh agus mar sinnte. I gcónaí agus thug mé é seo faoi deara agus mis sé just ag scríomh amach an agenda le haghaidh an podcréile seo. Thug mé faoi deara i gcónaí ag an am seo den bhliain, ní bhíon mé really ag smaoinmh faoin mlíon a bhí agam mór an. I don't really think too much or much at all about the year that I had. Níl is agam cinn fá. Well, actually, beidir go bhfuil is agam cinn fá, ach ní bhíon mé roghaffa le cad atá tarlaithe agus rudaí a tharla roimhe seo. Bíon mé óád níos gafa, so I'm a lot more into and kind of obsessed with cad a bhaid ar siúil agus na rudaí a bhaid ar siúil sa tauci is tócha fá amháin nuair atá rud ag an déanta tá sé déanta. When something's done, it's done. Agus ní féidir le aon rud a ahrú faoi sin. Nóirnta tá sé go deas féchan sir agus rinne mé é sin agus ní ra méid súil go dhéanamid é sin ach bhfuimid an é sin a dhéanamh agus óirnta tá sé go deas maidse le rudaí cosúla sin. Ach níos mó na rud eile ní féidir le aon rud a ahrú. Tá ná an rudaí ólam gan dabhas ó rudaí a tharla roimhe seo ach san chuid is mó for the most part ceapan gúil sin níos fearr a bheith ag dtír isteach ar an tauci a bheith ag déanú planana don tauci agus rá tá mé chun X, Y agus Z a dhéanamh agus níl aon rud chun mé ó stopú. Tá mé chuna a dhéanamh full stop. Níl aon rud eile i gceist leis. And I think that's the best way to do it. So I suppose the maidse leis an bhliain so bliain aisteach a bhí an domsa, just tharla an rudaí aisteacha agus an rudaí randomacha dom I mlíana. A ceapan bliain wa, trade the trades overall, bliain wa a bhí agam gan dabhas. Bhí cúpla rud zachar tharla cuivanlam bhí mé anna tín I mé lúnasa ar bheit ceapan deith lá agus gan dabhas an Chinn is massa bhí agam riomh mé hélagus. Thug sé cúpla seachtain an sin, no beidir níos mó chuna bheith mothú níos fearr a rís to kind of be feeling better again. It took a few weeks. Agus an sin scriblam hartar beidir mína sauna nó mí dhearf over bíaganín cailse ceapan bit lás, just níor cínta an gach lá, cin rud ba ceartam déanú, what I kind of should be doing every day. Some of the sagatics bhí mé ag labhairt fhí seo an budcréile, speaking about this in the podcast, ceapan mí dhearf over beidir. Speaking about just not feeling quite up to it and feeling a bit just lazy and sleisciú, like ní ra méid déanú mór. I'm just here for a cúpla seachtain agus cúpla rud eile ag tús na bliana ach an sin na tharla, cúpla rud iontach bhog mé isteach go teach nua nó orsan nua a new apartment agus gan dabhas an orsan is fearr a bhí agam go dtí seo in my chudzama sa Spain. The best apartments are the best place to live I had until now in my time in Spain. Agus sin difricht óir, that makes a mad difference. I think mad le chéch of sásta agus a táú gach lá. Ní bhíon daoine ag labhairt faoi sin mad le the hiomra, no the orsan, no the gach, no the lóistín, so your kind of accommodation and your lodging where you live. It's difricht dulhar, má tá tú sásta le gach nó le the orsan, le the hiomra, payouts in a will to, but this sásta faoi lán rudí eile agus by tú mothú níos dearfaí. You'd be feeling more positive gach lá faoi rudí difriúla atá ar siúil I the héal. So rinne sé sin difricht dulhar. Bhín tágam mohíam nachhfuil mór an taistil déint agam in mlíana. I feel like I didn't do much travel during the year agus gra mé is Seville don chud smó den bblion. But when I look back, bhí mé I Barcelona ar fra seachtain, bhí Barcelona gá óir actually fra seachtain agus an sin ar fra deire seachtainna I níos sin. Hui mé ag immert spell Gaeilge I Marbella, I Malaga, I Lisbon, bhí mé ag immert spell Gaeilge I Salou, freisin áit ag an idir Valencia agus Barcelona, bhí mé ar leichen na sira sa Gréig, sa Turk,
rinne mé nasketelsa made a flight connection sa rank freisin, so bhí mé ag an airport I Boris ar fra cúpla óir ar clig freisin. Bhí mé London lá amháin, ar nói bhí mé in Éireann cúpla óir in Máileh, Moille clia freisin, bhí mé Moille clia inné chun cúpla cara eáil hús an sin. So actually smuoin of sheer rinne mé a land tasta like a land an áit na sin bhí mé sin fra lá amháin no íháin no orint ní ra mé sin Harry sometimes I wasn't even there overnight. She was, you know, like dul gamalga ar fra cúplóir ag tachttarás an sin tíirich in na cluichí no tíirich in payrod around ag déanamh straight after whatever it was that we were doing. Ach níos mó nain rud eile gach bliain chréicníonn tú agus tá bhí bí agat gach láds an bhliain, bhí isce agat gach láds an bhliain, bhí lóistín agat gach láds an bhliain, bhí cords agat gach lá an bhliain, níor chail tú aine congart you didn't lose anyone close to you I right na bliana sin blian má. Is féidir leat a bheith ag gcónaí ag díreú is seach ar rudí tifriúil agus rudí Stocha cosúil níl go main rud. Beidir gohfuil daoine ag tíir isteach ar airgad. People might be focusing in on money, no bhín daoine ag tíir isteach ar na mian ho síalta on social media nó an nuacht agus drochradí a hála simple an dain im léine sa mian orthair san Ucrán is na Stáitsaontaithe sa riachtaontaithe aon rud na gná áitina bhín ar an nuacht agus is féidir leat mothú an diltach faoi sin. You can feel very negative about that. Mátá na rudí bonasacha agat agus ag na daoine atá tábhaach I the hail, and the people around you had the most important things in life, again, food, water, whatever else it might be this year. Sin an rud is tábhatí. I go, neach no, tá mis ásta leis an bhliain gan out. Bhí bhád níos mó cuimhní deasa agam agus baíomhád níos mó cuimhní deasa agam ó gábhils feiceáir ná droch cuimhní. So gan ná tásta leis a lan rudí fólamha agam, ag tús na bliana bhí trí rud agus bhí méid labhairt faoi na trí rud seo I mlína go minic ar an bod craile. Bhí trí rud chun just é chuineáil in áit ní maithlam a bheith scríb síos 10 nó 5 nó 3 rud agus ó tá mé an na rudí seo a dhéanamh I mlína agus tá mé le níl agam tá sé ó chastan sin agus duine tú tearmad ar rudí ceapan níos fearr is féidir le a bheith like smaller goals a bheith agat tíomhaiste duine sprochanna níos mó you can have smaller goals inside the kind of bigger goals a ceapan níos fearr just trí nó cheann nó beidir 5 rud max a bheith agat I dhéon sin mad le Tá mé chun é seo dhéanamh agus é seo dhéanamh agus beidir goals si dána leathan they might be very broad agus as I said have smaller goals inside each one ach tá sé níos éasca I cheann nach chun iad dhéanamh mar sin domsa ar éonos. So bhí trí rud bhí an gitar ólam ní ra mé an aon rud ar an gitar a cheanam ag tús na bliana cheanna méid gitar ó chuna aigen ó Chalín Francook from a French girl ar Facebook Marketplace is bhfuil ar an cúgu lá ceapan nó an saoú lá an saoú lá míanar agus tuirt mé ok tá mé chun é seo ólam agus tá mé lánsáasta le rá ok ní mé go hintach ar an gitar inis ach tá mé an rinsbid 10 nó 5 ar an sifriúil a cheanam ar an gitar cín simplí cín Oasis agus cín the Coronas agus the Verve agus cín sais indie rock agus ní bhíon arm agus níl mé an aonáis picking a dhéanamh nó fós ní mé go má ag na bar chords ach Madra leis an just strumming A, G, C9, E minor, A, D sus2 agus le cín cosú le sin tá mé an a dhéanamh agus tá mé an strumming a dhéanamh so tá lánsáasta le sin tic Madra leis an rud sin agus bhain mé sóir taitnamh as an gitar úsáid agus a bheith clachtú ar an gitar bhí mé gafa leis ar fa tamil agus tá sé deas mé Madra leis an aim sin agus an aim nó spruch eile a bhí agam sin an adális agus clachta dhéanamh ar an adális agus an adális a ólam go level áirithe to learn it to a certain level. Dúirt mé ní mé chun aon bhrúil a chur ar an féin Madra leis na rudí seo mar déanam é sin hana féin leis an obair agus rudí eile a héla gcónaí churm lán brú ar an féin Madra lo caiithú a bheith ar an level so
riv an buinte seo. You have to be at this level before at that point. Sure, you have to be caiitú a bheith nílas agam beidir ag déan 3 óir I rihan lei 3 óir chléig I rihan lei an rud so agus tá like no tá mé ag géirí marall nach bhfuil na rudí seo ró hábhaach. You know, guitar and Italian not too important. I'm not living in Italy. I'm not playing in a band. So ní ana sé more an difricht really ein den eile ein so it doesn't make any difference really to anyone else how good I am at those two things. So nuair atá mé géirí clachtú I anamh na rudí sin, téint mé clachta na rudí sin nuair nach bhfuil mé ní mé hon ein rud a dhéanamh orthu. So rinne mé sin leis an guitar agus mar hampla mí fiabhar mí mórta ní airla mé mór an churbe an guitar agus is cuimhin an sin I ri an tairí bhí mé gafa leis an guitar, bhí mé an guitar an tamar fad. An wallet an sin leis an adális is cuimhin am háart mí fiabhar mí mórta mí aibrán bhí mé ag déanú an ibre an adális agus ag déanú uireacht fios a chur mo chuid adálise agus an sin I ri an tairí go háirí mí lúnasa agus an sin mí bheán fóver ní airla méid literally tada leis an adális agus an sin dil mé arás an adális an ceathrú déarnach den bhliain the last quarter of the year. So bhí sé si go you know ar nóí orintanta bhí mé ag fiú beidir an adális ag start mé gábhí imithe agus ní airna méid tada agus chumú alma bhí gceist a waste of time ach an sin spin tú no okay ní ra mé like gafa leis an adális ag déanú stadsa gach lá nó gach lá ibrids an bhliain every day or every workday of the year ach fós tá level you know tá mis sásta leis an level atágam ag déir na mlína and it kind of reflects fresh you know tá sé ar chóchéim le is dócha an level spragu agus an level insprád a bhí agam mlína. It's kind of equivalent to where my motivation and my inspiration is from it because I only did work on it when I wanted to do work on it. So tá sé sin go deas. So I'm sásta le my level an guitar. Máidir leis an adális, yeah, tá an hiiscint. Cearc lór mar ealgóil sé congrat an Spáis agus tá lán rudí fólm agam I mlín. Agus tá mé cearc lór tá mé gar níos fearr ag labhairt agus ag scríomh tá sé an zachar chun scríomh agus léamh san adális mar tá lán gramadach I gceist leis ach tá mé gar níos fearr agus tá mé chun tús chuir le ceachtainna. And is sa bhliain nuas, I'm going to start classes in the near is Seville. Well, caiith mé fós Munster all. So what dain Munster I adáilise is Seville. Like, éisteach chance man nach if there's any Italian teachers in Seville listening. They probably aren't, but get in contact with me. Tá lánsásta chun na ceachtainna a hosú. Agus an rud eile an sin an trí rud ná an obair agus sais arís. An obair mar rud ag an generalta ach bhí de nó beidir cúig spruch de ag scrífa amach ag maid leis an obair agus léarnar an lein agus spruchna difriúla you know an chósa seo a churmach digital products eile a churmach an si vigilín is seo I dhéanú na mián ho síalta rud ag an dhéanamh don charthanas ag seachtain na Gaeilge so to do something for charity or on the week of Irish seachtain na Gaeilge in the month of March. So rinne mé an chuid is mó sin na rudí sin na chail mé mach ar rud nó go agus bres gan sin cearc lór you know arís má táú chun lista a dhéanamh de nó féthe rud seans má mar hapla féthe rud níl tú chun ach beidir 7 nó 8 rud a dhéanamh agus 7 nó 8 rud ní ar roí leat ach le 8 nó 9 rud agus bei sé dechar ní sin really níos mó ná sin a dhéanamh go minic. Ach sin cearc lór, you know, shoot for the moon and you might land on the stars. No, shoot for the stars, you might land on the moon. Sin an frása I méile. So ag fécinn siar ar na rudí difriúla ará mé ag géirí déanú ag tús na bliana agus freisin cúpla rud randomach dúirt mé tá mé géirí dul go Jane Greg, you know, le blianta nús san is dúirt mé tá mé géirí dul agus níach mé so mlína hui mé agus bhain mé taitnamh as sin. So ag fécinn siar ar cábhils fé gar lán sásta leis agus actually ag labhairt faoi anis tugam faoi dear blianaíntach a bhí an agus ach rud ag gana thug mé you know faoi dear an mlíana níos mó agus ceapantá sé seo chomh tábhaach sa sé le gcónaí is féidir le rudí a scríb síos agus ra tá mé géiríonn rud seo a dhéanamh. No ba mé sásta má tharlíonn an rud sa agus tharla na rudí sin I mlíana ag
ní ra mé gcónaí sásta, bhí mé sásta agus tá mé lánsásta inis ag dear an mlína ag síon seo in láliamh ag smaoinmh siar ar an mlín ag tanú le gábhils féice. Gach ag ná céanna bhí neart tréimhse I rith na bliana nuair go rá mé róhásta beidir le rudaí de friúla agus ní le sagam cin fá agus tá spáinse sé nóirtas sélas cuma beidir ghfuil tú ag tuile a lá airgid tá lán cóide agat beidir tá tú a chonaí an áit éigen ó tú sásta leis agus tá le gach busca tict seicáilsa mar déir fá. Agus ar fápar an paper tá gacrad go a gcóirnta just ní bhíonn tú ag mothúg mag sin cear go leir. Ach nó, blin wa overall domsa. So tá sulagam grá an rud céine tíomsa. Gabhils fé cuaig tá planana agam, tá planna agam leis an dal. Actually na an cuid mód na sprocna atá agam scrífa síos agam an seo. So an nadális tá mé géirí an nadális a hógáil níos dáir. I mlín tá mé lá sásta an just gabhils fé cahar, a hógáil agus rá, sin an bhléin around buganín sprí agam leis an nadális. That's the year I had a bit of fun. The Italian and really enjoyed it agus sin gabhils fé cuaig chusí mé I tógáil na nadáilise in that era, instead taking the Italian kind of in seriousness. Agus bhí mé déanaan níos moireach de gcónaí chun níos mó dális a ólam agus leir. So tá mé an dul go dtí an nidal tá plán agam agus tá sé gceist agam dul go dtí an nidal cúpla óir, beidir cáil nó 3 óir I rith na bliana. Agus dul an sin agus clachtú a dhéanamh agus bualadh le daoine an sin le chuann sé, hopefully, God willing. Agus just an gach lá písa an nadális a dhéanamh agus seo rud ó bhfuil mé chur chun cín le Learn Irish Online fresh, and this is something I'm kind of putting forward with Learn Irish Online or promoting a lot with Learn Irish Online. Gwyl tangacha níos simplí ná mar cheapan tú agus just chun dearmadí anamh ar na appanna agus na hacks agus na methods de friúla. Is féidir leis na rudí sin chara leat, those things can help you. Ach, ag an am céine, ein tanga, no an chuid mód in an tangacha sa dáin ar éinos. Most of the languages in the world tá chera chuid agus cera gné ag buinsleo. There's 4 kind of aspects to each one of them. Scríb, léamh, éisteacht agus an sin labhairt. Sin iad chera rudí is tócha atá buins le gach tanga ar fud an dain. So má tá tú ag géirí fios a chur ar de chuid Gaeilge I mlína I gabhils fé cuaig anis an bblin se thugan, caithfidh tú písa sa gach ceann sin acu I dhéanamh gach seachtain. Caithfidh tú písa a dhéanamh ag chleachtú ag labhairt gach seachtain. Caithfidh tú bheith chleachtú ag éisteacht agus ag tuiscint rud aigean gach seachtain. Caithfidh tú a bheith ag déanamh chleachtú ar de chuid léthuachta gach seachtain agus chomh maith leis sin caithfidh tú a bheith ag scríobh gach seachtain. Agus gin daoine dearmad ar sin agus gin siad iarach chun a dhéanamh níos casta ná mar atá sé. People make it more complicated than it actually is. So sin an rud is tábhachtí imimethíormse agus chun a bheith fistrach freisin to be curious agus muna bhfuil rud aigean ar ólas agat. If you don't know something an áit a cheachans instead of avoiding it a ólam agus déalá leis an rud sin to deal with that thing. Agus an sin ba sé agat an chéadú eile a thiochaí sé sús ba sé agat agus ba sé ar ólas agus. So sin an dearcha ó bhfuil mé géirí chuineáil lom leis an nadális I gabhils fé cuaig. Just caith mé a bheith cleachtú beaganín gach lá, caith mé dul dtí nadal cúpla óir agus sin níos casta ná sin agus cúpla ceachtaí anamh an seo san siúd agus just sin cinnta gach lá nó bíad nach gach lá, gach dar lá ar laiad. Nuair tá mé ag dul go dtí an leaba ag héinteag ag dulhéag ag héanchulg ar maidin béidir an féidlumm féchans leis seo beaganín dáir is lú bit serious ach an féidlumm féchans sa scáhan agus rálam féin dólam mé beaganín dálaise inneo agus tá chuid a dálaise níos fearr anis, beidir just písa ach tá sé níos fearr anis ná mar bhí sé ar maidin. It's better now than it was this morning. So sin an príomhrud le teangacha domsa agus leis an dálas domsa agus leis an Gaeilge tíobse is tócha I gábhéile is a fithe. Cú cáile. A bheith cathúama le níos mó daoine agus níos mó cóide tá grúpa cóide ionntach agam ach
thug mé fi dear cúpla mí ó hin I gcónaí tá mé caithbhama leis na daoine céine gach seachtain I'm always spend time with the same people agus is evenlam na daoine sin ach tá mé géirí ghfuil mo grúpa chóir a beagnaí níos leithne that my friends group is a bit more broad agus beidir go mbeidh cúpla grúpa difriúil agam le chóirde difriúla a bheith níos analog I gcónaí seo rud ó méid leabhartrí seo rud a bhíon mé I ggéirí téanú níos mó so bhfuil áit an nuacht a léamh na fón well níl agam réalaí an bhfuil mé géirí lean sráid ag léamh na nuachta ach in áit I léamh an hón dul amach agus papar nuachta cheannach agus I léamh I mód sa seanaimsrí nó I mód fisiciúil. Má tá mé ag dul amach ar siúlóid in áit I gcónaí a bheith géisteach le cheol an siúlóid just gan ceol, gan é chlúsán gan fón agus just a bheith smuoinmh agus a bheith féchans timppel in áit caffi a dhéanamh Somália dul amach agus caffi a ceannach in áit I gcónaí a bheith close-scríomh rud éigean ar an laptop instead of always typing something on the laptop a bheith ag scríomh le peann agus pápar so rudí cosúil lei sin is tócha ní rud nua é sin dom that's not a new thing for me le cúpla blian inús basically cúg blian inús tá méid déanúirt níos mó sin na rudí sin a dhéanamh ach tá sé an éis go just an fón a peochasús nó cúpla óir chléig a chahabh ar an laptop so ag éirí a bheith disciplined agus tócha beaganín féin smacht a bheith agam to have some self-control maidir leis na rudí sin níos mó rásaí a dhéanamh níos mó a bheith ag ri níos mó rásaí tá méid lánsáasta leis an level ri ar bhfuil méid dúir an is ag dul amach I ri gá nó trí óir in na seachtainna ach chumh maith lei sin tá sé gras a bheith trainal ach really the reason you do is just for the races they're the best fun so tá mé géirí níos mó rásaí dhéanamh tá méid déanú an lap marathon is Seville an sin ag deire bhí anar ach freisin ag smuoinmh faoi beidir an rásaí dhéanamh I Bliana san Idal ag tús mí bhórta an lap marathon an sin freisin má tá mé san Idal ag well ar an seachtain sin ach ní mé cinnte caitheann a bhaid mé ag dul ach le cúna dé it line up agus ba mé an sin nuair atá rás éigean ar siúil I réanús. Níos mó a ólam faoi stair na hÉireann freisin tá an rudaí ar ólas agam má le stair na hÉireann ach níl tá gá rud go háirithe nach bhfuil fólam agam mar rinne mé an stair ar an meánscoil bhí sé actually mar an ábhar is fearr agam sa láir test it was the best subject I think I had in the leaving cert agus dólamid a lán rudaí faoi stair na hÉireann nó stair Searstát is tógad the Free State agus publicht na hÉireann the Republic of Ireland idir níos ag gCéadaoin 1916 go dtí níos ag seachtain níos ag ochtal thart ar an am sin tá a lán ólas agam faoi publicht na hÉireann agus an dál agus Fianna Fáil chum na Noil the Blue Shirts agus Fine Gael agus Sinn Féin agus mar sin de sa tréimhse sin ach gárad nachhfuil mar an ólas agam fu ná na triplótaí who's sa túisceart the troubles up in the north so tá mé géirí níos mó a ólam faoi na triplótaí idir ní teag seascailnaí agus ní teag nó hocht agus freisin an gcuirta mór the famine or the great famine as it's also known mar ceapan béidir rinneid beagganín staidíir ar sin sa meánscoil na béidir sa bhonscoil ach really agus tá nuire orm é so a rá agus is mar an trú é nachhfuil mar an ólas agam faoi ach níl mar an ólas agam faoi seachas na rudí bonach agus ceapan ghfuil an scéal chéine ag a lán éannig Thomas lán ará ó bhí feib bhí blais ag na fataí the potatoes had blais agus mar sinse agus níor chairí na ratanig linn ar churbe de brise sin helpas atá agus mar sin agus gachtain ag fágáil ar na coffin ships ach really an féidir that actually break down a hortstom much le cad hála I 8 carcha cuaig cad hála 8 carcha sé cad hála 8 carcha seacht agus na sunraí a hortstom ní ceapam ghfuil mór an airnig in an é sin a dhéanamh so tá beagganí nuair orm faoi sin agus tá mé géirí a bhád níos mó a bheith ar ólas agam maidir leis the great famine an gcuirta mór a tharla in éireann. Ein rud eile tá mé géirí clóghaileach a ólam. You can probably see a passion here. I want to learn Gaelic print or Gaelic script. So gandát tá an clóghaileach feice
ag gach duna clósaí líofa agus Gaeilge Gaeilach má tá bhí gur Google a dhéanamh ach sin an sean stíl agus an sean script a bhí ag an Gaeilge. Ní méid leabhart faoi I'm not speaking about that was just the lines together that made, well, obviously it made sense to people then, it doesn't make sense to me now. Ach, mar hampla go minic beidir cheachtarhan na éarnach tá rud ag an cosú leis an cló Gaeilge an sean script acu. Agus tá sé difriúil mar hampla an S tá chuma cosú le R. So the S looks like an R or an or. As I say, I've been abroad for so many years, I say R now instead of or. Ach tá sé sách difriúil. It's fairly different to lán in the literature. Fós tá du an é léh ach mar hampla ní leon H le an lenisin le an séú just chuirtar dash nó punk beag in acha leis an literature nó os Chinn an literature. So mar hampla má tá gra má chara ní scríbann tú C-H-A-R-A, scríbann tú C le punk os Chinn agus an sin A-R-A agus tá chumann sa friúil an good smó in literacha. So tá géirí é sin ólam ceapam stopú hartar níd ag chuige nó níd ag seaca rih sin mas rud ag grá tú freastal an scóil an meán scóil nó aon scóil ag fólam na Gaeilge in ag an am sin dólam tú an script sin agus lá tá neohan just fólamíonn tú an Gaeilge leis an gná nó an Latin script sin san cin tanam atá fiú i méile Latin script, Roman script nu mé cinnta ach. Rias, tá mé gur an cló Gaeilge ólam ceapam ní bheith nach méid sé róheachar ní lánach fithe litir really sa Gaeilge nó beidir níos lú níd ag so ní bheith sé róheachar just caiith mé agus rééis rud ag an dhéanamh fápar to do something on paper agus clachtú a bheith agam leis sin agus a bheith in an rud ag an scríomh gan smuoine faoi I gló Gaeilge so to be able to write anything without thinking about in Gaelic print agus freisin níos mó ama a chathmh sa sána. Is íblam a bheith sána agus thug mé fao deara agus mé ráis agus ag bin siúsáid as an sána an seo gceann sin leisure centres using kind of one of the saunas here and one of the leisure centres in Galway. Is íblam a bheith sa sána agus I chathú. Is féidirlam den nó cúgadóid ag chathú is sin an sin cifór a bheith agam to have a cold shower, chill out for a few minutes, bíganí nisca ó a ráis sa sána even the mission so tá mé chun túsa churbéidir le bailreacht nó membership nó subscription áitéigen is civil agus é sin a dhéanamh beidir ag gym agus buintí mé beganí níosá just an gym ach ní mé róchafa leis an gym is fearlam a bheith ag ru agus áitéigen le sána le streamroom le jacuzzi agus just mascílingans hall an sin. So sin really le haid an Tagann speisialta le ihe cin bliana for the New Year's Eve special. Guys, only one version, as I said. I kept him grow on level Gaeilge. Bitter áitéig an idir an level on lagan. an-simplí agus an lagan níos líofa. Ach tású agam gur bhain sibh taitneamh éonas míle buchas as a bheith ag éisteacht I mlíana bhí mé gail buchas le gach and I was thanking everyone agus ag leabhart faoi sin. An episode ribh seo an episode do tháinig amach an tuchtú lá déag de bhíon mullig, the one that came out on the 18th of December. Slimy hon é sin ra réiseach just buchas míle buchas as a bheith ag éisteacht I mlíana agus baim tras an dar lás fihid de bhí anar ba mé annach glóthach idir anis agus an sin ag obair an gcomharsa nua a bhaid ag teachtamach learnirish.online.com mi níls agam mi fiabhra le cúna dé ag seansma go mbeidh sé I mi mórta fan go bhheicimiid tá lán ibre I gceist leis ach ba sé go deas ba sé go má nóir a hagann sé amach sin guys ábhlíonn faoi bhasa díobh go léir tású agam go mbeidh sé bheith céileora an nocht tá mátá sé bheith céileora an nocht go mbeidh sé bhna an taitneamh a bhain seas agus go mbeidh 2025 aontaach agah go léir agus baimidirás Sa bhlíon nua an dar lá is fihid agus tá neart topaí tá neart smuointí scríofa agam le Gaeilge Weekly I 2025. Bantaí na hablína arbh go léir slán agus baracht.